Hello guys, good morning jotono. Ani channel o haino hai lamsogo. Chini nok guriwi phunuknai. Chini nogo tamo tamo garden tong, ang nirokno phunuknai. Guys, ang masa housewife, ang nogo tongtwtwi bahai khe kam khai nirokno phunuknai. Omo khe chini mai nok, ang nirokno phunuknai. Guys, mutomare ama dano goran degem, iyot ole ami dan sol bori toi. Mutomare che guri degem, ama gorot hi age hinei. Mung gorot tini hi hi ham gonong tomare degem. Iyot ek poribar than ama idu gor bara. Chini nogo nok bara tongnai rok cherai naithokmani cute. Omo khe chini wa bagan naibaidi guys, tormani. Iyen ole ama baj bagan, ama baj baganan hottoman dangor so, bachchuri hini hini heno pei ami, sagor bachchuri, hebore noi je. Chini wa bagan naibaidi guys, omo khe chini wa bagan, chwng muya rok pai cha nangya, nokni muya cha o. Ang tabuk nirokno chini ban guriwi phunuknai. Omo hinkhe chini nok tolani ban. Naibaidi guys. Tei kaisa ban phunuknai. Yang bo wa bangmani, ban rukung rukung rogo wa bangmani. Omo tei kaisa ban. Ban kainwi yang kaisa, yang kaisa. Igun ole ama phorun, amar dibi phor agon, bor ikko, sigon ikko. Indi phorbo majchun bor bor maj, ikko 7 kg, 5 kg on, bor bor maj agon e phorbo. Chini bano aa kotor kotor tongo, 7 kg, 5 kg wngnai. Tabuk khe ang nirokno anaros bagan phunuknai. Omo khe anaros bagan, chini nok gandaro. Omo thaipang buphang, kwtwi jat thaipang buphang omo, thaipang bo thogo kwtwi khe. Guys, so ama anaj bagan ani, ama anaj bagan. Esi so. Anaj rok tolok ama idu anaj ha icchu bekkunore invite gorongor. Anaj pagana dinot anaj ha icchu ama idu. Ani video paiya sak naibaidi. Nirokno ang jotto guriwi phunukbaikha. Satung bo tungkha tabuk ang nokni kam khainai. Rubber sheet kharanai tabuk. Guys, mutomare ama gorot hi age hine guri gurai bek degi purilung. Ikkunu rodo icche mui robar suge. Goro ham guri guri sennoi ekka ekku tuk tak ham do bekkani gora pore gorot bana buji thele noi. Mile oleyo goro hamani ekka ekka gora pore. Chini bwrwi rok le asugwi se mai machaya, chwng bwrwi rok kam khaiya khe se mai machaya, jephuru bo kam, kam, kam pailaiya mangno nokni tuk tak samung rok bo khai nango. Ang le nogo asugwi se tongya guys, ang le mal mata rigo, ani wak tongo, pun tongo, tok bo tongo, hinkhe ang tuk tak samung bo khaio, ri rok bo tago. Norokno next time o ang ri takmani video no phunuknai, tabuk phunuk manliya. Mo video bore jodi dol ligili like, comment, share, subscribe guri do. Mo loge thakku maro tomare nuo nuo dol dol video dege. Mui dinno ele onek busy thang. Er poredi tomare mui aro video degebar sujug no pang. Mui beno bunong ekka rest time, jodi mor jekke rest time oi sekke mui ben bunong. Arekbar video jodi degele se ben bunoni video tomare mui degem. Mor gaburottun duri ben bunibar sok, mui boini te ben buni janong, gaburo lokko do ben buni no janong. Ibe ama rajaccho, umot bocche, so bana ekko dibe oyonne parapang, ebo pude no purai so. Omo khe ani takhung rajga, khum baiya kho. Naithokmani naibaidi, omo khe bwsai tukugani nai tongo. Ani video no naithokjak khe like, comment, share, subscribe khaibaidi. Hambai jotono.